Assalawma áleykum, húrmetli studentler. Búgin sizler menen Mathcad dástúrinde funkciyanıń grafigin úsh ólshemli grafik kórinisinde yamasa tez betlik kóriniste berilgen funkciyanıń grafigin jasawdı úyrenemiz. Onıń ushın biz mısal retinde tómendegi funkciyanı kiritemiz. Funkciyanı kalkulyator bólimindegi buyrıqlar arqalı ámelge asıramız. Yaǵnıy sinus, skobka, koren astında x kvadrat plyus y kvadrat bólingen koren astında x kvadrat plyus y kvadrat funkciyasınıń grafigin jasawdı ámelge asıramız. Onıń ushın biz grafik komandasın bir márte basıp, grafik bólimindegi buyrıqlarda betliklerden betlik, yaǵnıy betlikti jasaw komandasınan paydalanamız hám berilgen grafiktiń ústine eki ret basıw arqalı grafiktiń svoystvosın ózgertiw komandasın iske túsiremiz. Sol arqalı berilgen funkciyamızdıń grafigin betlik kórinisinde jasaw ámelin úyrendik. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.